Біз яна тұра эфирда 1 июнь балаларды яқлау күні. Ошы оңайдан Башқұртстан телевидениесінің тапшырудары бүгін үсмірдер алып барасақ. Бұл ертені біздің менен Тамыр телеканалы тұрмышында әудім қайнаусы яш тәртіп етейік. Искәндер Мұхаммедянов, Фатима Сынбулатова һәм Денислам Абыдгилдин қаршы ала. Хайырлы ерте. Хайырлы ерте. Сәлем, коллегалар телефедгәндәшергә була бит. Бына һез Тамыр телеканалы менән касан дуслаштыгыз? Әйдәгез, үзегез менән якынданрак танышып үттегез. Кемдән башлайбыз? Искәндәр һинән. Мин Тамыр менән 3 яшемдә дуслашып киттем. Мин ел һайын Тамырдың концертларына йөрнем һәм 9 яшемдә мин кастинг үтеп, ошо мөгъҗизәле Тамыр дөньяһына эләктем. Фатима? Мин Тамырга 4 яшта килдем дә, миңа әйттеләр, мин бәләкәй әле дип. Шуннан тагы 5 яшта килдем дә, мине Тамырга алып киттеләр. Денислам? Мин Тамырга 3 ел йөрим, йырларга һәм бергә өйрәндем. Концертларда бик үдемде мотор тотам һәм әүдем катнашаһың. Афарин. Бына һез ниндәдер кастинг үтеп индегезме? Әллә һез килдегез дә бына һез алабыз дип әйттеләрме? Бит кастинг үтте. Әлеге вакытта кайгы уку йортында белем алагыз? Мин Без икәүләп 20 гимназияла. Мин 7-нче Равил Бекбаев ишендәге гимназияда укыйм. Һәм һәде каникуллар менән котлайбыз. Рәхмәт. 1 көне. Һәм ягарак кына менән 4 майда Башкортстаныбызда Өфөлә, башкаларыбызда арт курултай булды. Һез дә ошо курултайда катнаштыгыз. Ошо хакта һөйләгез әле. Фатима? Без үзебезнең команда менән Агыйдел ярын һәйбәтрәк эшләйбез дигәнек. Унда мин агастарды күбрәк ултыртыр ине. Шуннан төрле мастер-класслар булһа һәйбәтрәк булыр ине. Һәм хәләл ашай торган урындар булһа бик яхшы булыр ине. Был һез проектты тәкъдим иткәнһегез, яме? Һәм уларны был проектта хуплаганылар. Һәм һезне Мәскәү калаһына ла сакыргандар, яме? Толырак һөйләгез әле. Нисек сакырдылар? Рәсәйнең мәдәният министры урынбасары Ерилова махсус үзе һезне күргән, сакырган һәм һезне күрүемә шат буласакмы дип хәбәрдәрен еткергән бит инде. Ул Мәскәүгә бару августта буласак. Һәм әлбәттә без яңа вакыт ишеткәснек аптыранак, нәмәкә шат булдык. Яй буе көтәсәкбез. Һәм әйтергә кирәк, һез август айында тап ошо проектты яңынан тәкъдим итәһегез, яме? Төрле мастер-класслар, онда икенче балалар да була. Бөтә Рәсәй төбәкләреннән балалар килә һәм улар безгә мастер-класслар күрһәтәләр. Без уларга үзебезнең Афарин. Әйткәндә, кадерле тамашачылар, бүген сәлам тапшыруыннан һоң тугыдан алып Тамыр телеканалы алып баручыларына телеэфирде бирәбез һәм без яхшырак булдырабыз, балалар дип атала, уларның девиз астында эшләйләр һәм безгә килгән студия кунаклары тагы бүген арт курултайда катнаша, Конгресс холл Торатауда була, ошо хакта ла интекләбрәк һөйләгез. Денислам, һиннән башлаyak. Бүген безнең арт курултай була. Шунда без мастер-класслар, ойындар, проектларыбызды тәкъдим итәбез. Һәм әлбәттә концерт буласак. Без Тамыр ансамбль да сыгыш яһайбыз. Бына Рәсәйнең мәдәният министры урынбасары Ерилова әйткән бит инде. Бына шәхестәр үсеп килә. Ысынлап та шәхестәр. Киләсәктә кем булырга теләйһегез? Искәндәр. Эфирга тиклем һин мәдәният министры булырга теләйм дигәнең безнең җитәкче. Шулаймы? Фатима. Мин алып барасы булгым килә. Бына әйт инде, мин үземә алмаш таптым. Гөлмир алыш хәдер. Мин үземдә юрист булып күрәм. Афарин. Һәм ниндәйрәк максаттар үзегезгә куйганһыгыз киләсәктә? Әле генә бит инде һез Тамырдан кит, әле һез шөгыльләнәсәк Тамыр каналында, Тамырда эшләгән апайдар, агайдар белән бергә дуслашаһыгыз. Бына исегездә калган иң сагу вакыт бармы Тамыр каналына йөргәндә? Беренче тапкыр отчетник булганда без бик куандык. Онда нимә эшләнәһең, Денислам? Без анда йырланык, бәйнек һәм төрле звезд Онда нәмәкә бик күп шәхестәр менән йырланык.
Беҙгә бик оҡшаны. Мин иҫләйем, нисек мин беренсе тапҡыр Тамырға килгәндә, беренсе сығышымды, унда мин ныҡ Толҡынландым. тулҡынландым, мен ҡурҡтым хәҙер тамашасынан. Шунан сыҡтым да, бер ҡурҡынысы ла булманы, миңә сәхнәлә булырға ныҡ оҡшаны. Искәндәр. Беҙ Ярсалы ҡалаһына бардык, Тамыр мам гастролдәрҙә йөрөнөк. Шуныһы бик ҡыҙыҡ булды. Менә Фатима, Денислам, Искәндәр, беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ һәм һеҙ бына беҙҙе ҡарап ултырған балаларға ошо иртәлә 1 июнь бит инде байрам көнө һеҙ бына ошолай сәхнәлә нисек ҡурҡмаҫҡа, сәхнәнән сығыштарҙан ҡурҡмаҫ өсөн нимәләр эшләр кәрәк һәм һеҙҙең кеүек әүҙем булыр өсөн бына теләктәрегеҙҙе байрам менән ҡотлай алағыҙ. Искәндәр, һинән башлайыҡ. Әлбиттә, унда маҡсат кәрәк һәм һин үҙең сәхнәгә сығаһың килһә, һин әлбиттә сығаһың һәм сәхнәлә үҙеңде тоторға өйрәнәһең. тоторға. Әйе. Бына уйлайһың, һин сәхнәгә сыҡһаң, теге бөтәһе лә һинең турала уйлайҙар, ул турала уйларға кәрәкмәй. Теге сығаһың да, йырлайһыңмы, бейеһең дә һәм нәмәкәй. Ҡурҡырға кәрәкмәй. Әйе. Сәхнәгә сыҡҡас ҡурҡырға кәрәкмәй. Һәм гел үҙеңде матур тотор кәрәк, әйттеләр. Теге берәй нәмә төшөп китһә, нәмәкәй Елеп алмаҫҡа шулай ятырат. Ҡара, бында бар этикетты беләләр. Афарин. Хатта оҫталыҡ дәресе алған һымаҡ ултырабыҙ. Әйткәндәй, бына оҫталыҡ дәрестәре буласаҡ тинегеҙ бит инде бөгөн балалар арт ҡоролтайҙа, эйеме? Бөгөн буласаҡ. Һәм ниндәйерәк оҫталыҡ дәрестәрендә ҡатнашырға теләр инегеҙ һеҙ? Мин, мәсәлән, анда оҫталыҡ дәресе төшөрөү булһа, мин шунда булыр инем. Һүрәт төшөрөү буйынса. Әйе, һүрәт төшөрөү буйынса. Мин төрлө актерҙарҙан үҙемә белем алыр инем. Берендә 3D уйындарҙар, белмәйем, IT-технологиялар. Ҡайһылай? Әйткәндәй, тимәк, бына һин IT-технология, һеҙ Тамырҙан тыш тағы мәктәптәрҙә түңәрәктәргә йөрөйһөгөҙмө? Денислам, һин ниндәй түңәрәктәргә йөрөй? Мин Тамырға йөрөйөм. Тағы ла Тамырҙан теге футбол Футболға йөрөй инем хәҙер уже. Фатима, Мин бейеүгә йөрөйөм. Искәндәр. Шундай, бына ваҡытта аҙағына килеп шул балалар менән һә тигәнсе, әммә тамашасылар тағы ла иҫегеҙгә төшөрә, 9-дан алып Тамыр телеканалында, БСТ каналы, ҡарамай ҡалмағыҙ. Беҙгә тамашасыбыҙ шылтырата, тиҙ генә һорауын ҡалдырҙы. Фәйим апай Өфө ҡалаһынан был талантлы йәштәрҙе ҡайһы тапшырыуҙарҙа күреп була һуң тип һорай. Мине Тау-Тау хәбәрҙә күрергә була, Нурбустан сәйәхәтендә көн суббота. Ул бөгөнмө ул? Ғөмүмән. Нурбустан сәйәхәтендә мин Янурҙы алып барам. Фатима? Мин дә Нурбустан йәнһүрәтендә Ихнурҙы тауышландырам, шунан үҙем общий тапшырыуының алып барыусыһы, шунан музыкаль кәрәт дигән тапшырыуға беҙҙе күп кенә саҡырғайнылар. Һәм әлбиттә нәмәкәй, Тамыр менән күп сараларҙа һәм байрамдарҙа сығыш яһайбыҙ. Мин әкиәттәрҙә төшәм һәм Юғалсыҡтар иле фильм әкиәтендә төштөм, топ ролдәрҙең береһен уйнаным һәм Тау-Тау хәбәрҙәр. Тау-Тау хәбәр и Нурбустан. Бик шәп һеҙгә ижади уңыштар теләйбеҙ. Бер урында тормаҫҡа, яңынан яңы проекттар, яңынан яңы үрҙәр. Афарин. Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы шөғөлләнеүселәр Искәндәр Мөхәммәтйәнов, Фатима Сынбулатова һәм Денислам Абаткилдин һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт. Рәхмәт.